beautiful and undiscovered town. Iyo ini ang banwaan nin si Ruma. Kaya ngunyan na episode iba na nindo akong diskubrihon ang mala New Zealand na diyon kan sa indang banwaan. Ipapasyaroy man kamo sa mga gaya nindang Virgin Islands. Siring man niya ondyan ang pagtong impormasyon sa programa sing proyektong Orgulyo Ninda. Sabay-sabay taning aramon, kaya dyan lang kamo mga ka-Beach TV ta sigurado akong maa-amiss kamo sa gayon kang banwaanin si Ruma! Kadtong panahon, masakit dayuhon ang banwaan ni si Ruma ninhuli tada ipagabos ng tinampurigdi, sementado. Alagad ngunyan, dakula na ang pinagbaagukan sa indang banwaan. Pasabol na iningunyan sa mga sakyan, huli sa mga proyektong nagpangatpakan sa indang banwaan. Huli man digdi, dakul na ang mga turista ang nagbibisita sa banwaan ninda para mahiling ang gayon kan sa indang lugar. Sisay man kaya ang dai mamamangha sa gayon kan banwaanin si Ruma. Pangaran kan si indang banwaan sa rung isla na inaapod na matandang si Ruma. Ang si Ruma kinuaman sa pangaran na si Rum na maut sa bihon sa dit na pulang tanga. Sinabi sa mga istorya na igusubot sa rung kapitan ang nakahiling harong kang saradit na pulang tanga sa iyang pagtinir sa lugar. Kaya inapod ining masirum hasta naging si Ruma na ang apod sa si indang banwaan. Pristine, clean, and white beaches. Digdibisto ang banwaan ning si Ruma sa pinag-uurgulyon ng tourist destination. Aram ko excited na kamo, kaya ready ni nindo ang bucket list note nindo to for sure mamamangha kamo sa gayon kaini. Binisita ni man ang barangay Butawanan. Inisarong isla sa banwaan ning si Ruma. Sa kaikang bangka, naabot niyan sa indang isla. Kung gusto mong marelax as in tahimik na lugar, bisitahon mo ang sa indang isla. Presko, malinig ang tubig, white beach as in mabubuot pa ang mga tao na yaong digdi. Kung dahil mo paaram ang lugar na ini, ilaag mo na yan sa imong bucket list. Wait, there's more! Igwapa kaming sarong islang pigdumanan na perfect para makapag-unwind. Ayaw po kita di sa barangay Butawanan, sa mga islang barangay kan si Ruma. Ayaw po rin White Sand. And ini po ang magayon na area for surfing. Butawanan and barangay San Ramon. Pero yan, sa likod po kitang area kang Butawanan, ano? Kasi ang proper po doon sa pagkabilang area, yaon duman ang mga harong digdi sa areyang ini. Yung ini ang Virgin Island. Saro po ini si pinagorgol yung barangay na magayon ang view na potential sa ano maging tourist spot. Bisyong para sa mga kaymanwa. Binababa kang LGU si Ruma sa kada barangay para sa indang serbisyong tabang. Iyo ining inaapod nindang programang SICAD. Ang SICAD sarong programa kang LGU si Ruma na mutsabihon, serbisyong itatao sa kaymanwa gikan sa aktibong daramayana. Kung sa iba't ibang departamento ang kaibadigdi na mismong sinda ang nagdudulok sa mga tao, maparayong barangay o isla man yan sa indang dadayuhon. Mairanisa na ang serbisyo na sa indang kaipuhan. Sa kaikang limang bangka as in haros 40 minutos na biyahe, naabot kang grupo ang barangay Sulpa. Harayo na sa kabiasnan kay imposible na sa inda ang magpasiring pa sa munisipyo para makahagad ng tabang. Ang coastal barangay na Barangay Sulpa.
kung sa insi nagibok ang LGU si Ruma ang sa indang sikad programa. Apwera sa magagaya na tanaw na yaon dingdi, saro pa sa pangkabuhayan ninda, iyo ang pagsisira. Kaya po nagdesisyon ng LGU si Ruma na maglibot sa kada barangay para maihatod ang mga basic services na pangangaipo kang kada barangay. So yaon na po dyan gabos na programa Daradara Tana. Sinabi na po ni Kagawad Leslie Añete, gabos ng mga department kang si Ruma, yaon na po Daradara Ta, mga programa Daradara Ta. So ang pinapakiulay mi na lang po, nangunya na aldaw mag-avail na po kita kang sabing programa. Tasayang po, dahil na po kita magastos paduman sa banuaan para magkualang po kang nagkakanigong mga dokumento ta. So kaibahan mi man po ang doktor. Ano, may dua po kitang doktor, a medical doctor and zero pong dentista. Pero ang nakikiulay lang po kami, ma-maintain ang satuyang social distancing and ini pong ma-maintain ang satuyang wearing of mask po. Ang LGU si Ruma, nakikiulay na sa panahon ng pandemic, kita po magdaramayan. Magdaramayan, magkasalaro po kita para po sa pag-iwas kaining COVID-19 virus. Saro sa mga prerequisite pagmakuan ng business permit, mayor's permit, ang fire safety inspection certificate. So digdi, i-release mi na tanganing makakuala si dading mayor's permit. Sa occupancy permit naman, fire safety inspection certificate mangyari ang kaipuhan. So digdi, pwede na nindag ko nun, tanganing makakuala si dading occupancy permit. Sa building permit naman, prerequisite fire safety evaluation clearance. So digdi, ipaprocess mi na tanganing matawan ng sindanin building permit. Tapos na nagbaburo barangay kita, pigbabali mi na itong inspeksyon sa mga residensya, sa mga tindahan, ta kita mayo digdi yung fire truck. Ang sa mo yung pinakatrabaho digdi more on prevention. Mataw ng mga clearances, tapos prevention, and then pigbibilog mi ang brigada sa kada barangay. And then community fire auxiliary group, civilian fire auxiliary group ining SIPAG. Tanganing sinda mga first responder kung makaigawa man ng emergency sa sindang lugar sa barangay. Kahit pohan pa kusugun pa itong information and education campaign, IEC. Takadakol ang napapanlingaw na ang sindang ginigibo, fire hazard na pala, ang delikado na. Pwedeng ikanan ng kasulo. So kahit pohan ang talagang massive information sa kada barangay. Katawag siyempre ang mga barangay opisyal. Tapos ang lokal na gobyerno sa paagi ni Mayor Karin Pulinga. Sa gabos ng mga taga si Ruma, may tidos na barangay, aprobit sarana ining service caravan, ining sikad si Ruma. Servisyong itinataw sa mga kahimanwa sa paagi kan aktibong daramayan, aprobit sarana inita ang gabos na servisyo kan sa tuyang munisipyo, yao na digdi sa barangay. Itataw iyan sa indo, asin itong gabos indong kaipuhan, yao na mismo sa laukan sa indong barangay. So aprobit sarana ini. Saro sa mga servisyong itinataw mingon yan, as in darakan sa moyang bisina, iyo ang registration kang vital events, araw kang birth, marriage and date. Kabali na po itong mga illegitimate na mga aki or itong previously registered under the surname of the father, under the surname of the mother, sa muya pong pinag-registro yan, as in ito pang de-registrado. Under 9255 po yan. Siring man, saro sa kaibahan mi pang serbisyo, iyo ang pagkukurik ang mga vital events. Kaya na kung saan, itong may mga erroneous entry kan sa indang mga birth certificate, kang death certificate, as in marriage certificate. Ano po? As in, igawaman po kami ng igawang pong bagong revision ang Legitimation Act of 2004, kang 9255, na kung saan, itong mga aking namundag ng 2004 pababa, ito ay gagamitong kansendang, ang apelyido gagamitong sa kangama. Itong 0 to 6 years old, kuyang po yan, ang ma-acknowledge po, iyo ang kuyan, ang sa indang ama, mapirma po duman sa admission of paternity,
Tapos ang inapo, mapirma man po duman sa inapod na USF, Apidabit Reyes de Sero ni Mabi Father. Itong siya 7 to 17 years old, ang aki po iyo ang mapirma sa USF, as in ang ama po iyo ang mapirma duman sa Apidabit of Admission of Paternity. Tapos ang ina po, mapirma man duman sa inapod na Solemn Attestation, na kung saan pinagdideklara niya duman na siya, nagpapayag siya na gagamitin ang apelyido kang Sayang Agom, as in, magamit kang Sayang Aki ang apelyido kang Sayang Agom. So, yun po yan sa mga update kang sa muyang opisina, kang Local Civil Registry Office, kang Siruma. Nakulang pong importansya ini sa local government, kang Siruma, lalong-lalo na sa panginginot kang sa muyang ginagalangan ng Mayor, Honorable Karen Pulinga, na kung sa'yin, inidakulang kaisipan niya, as in constructive ang kaisipan. Sa tuyang local chief executive, kaibahan po diyan na ang sanggunihang bayan kan sa tuyang banuanin si Roma. Sa muyang tinado po mga servisyo kan sa muyang opisina, araw po kayo itong mga na ospital, nagagad po ng financial assistance, nagtatao po kami kaya noon ng medical assistance, and then palimbawa may nagadan, natao po kaming burial assistance with death certificate, as in certificate of indigency na halip po sa barangay official, sa kapitan. And then po, sa itong mga PWD, nagtatao po kami, lalo na itong DEPA sindang ID, DEPA registered. Ta, iga po kami booklet sa medicine, sa grocery, and then ID. And then po, sa solo parent naman, sa mga nanay, as in tatay, na talagang sinasabi tang solo sinda, may iga po kami ng ID na aramta po baga sa na pag once po solo parent ka, igwang inapos sindang 5 days leave na pwede pong mabil kang solo parent, lalo na ko kung iyan po niya nagtatrabaho sa gobyerno. And then po, igdi na naman po sa Caravan Me, itong mga sabawsi na nagdudulog po sa muya, lalo na itong mga sexually abused na kumbaga, nyaon lang dahil sinda, natatakot sinda pa. Nyaon po kami, handang magtabang. Ano man pong gusto ming itabang sa inda na lalo na po pag-file ning kaso. Nyaon po sa mga opisina, asin po, kaibahan ko man po kayan. Ang satuya pong igding sa pulis, si Ma'am na Janet Apolonio. And then sa mga senior. Sa ngunyan po, ang mga senior, iga pa po kaming natatada na dahil pa nakaka-claim kang itong sa enda pong social pension nila sa first semester, dahil pa po ito nakaka-claim. Ngunyan po, pigdaraming din sa barangay, taiga pa po kayang dahil pa nakaka-claim. Kaya dahil na po sinamaduman sa munisipyo para lang po mag-claim, pigdaraming na po rin din sa barangay. Sa parte po kan sa mong departamento, ang kagayunan po kayo ni, kumbaga, si mga tao na nagduduwa-duwa, medyo mayong pamasahi, mayong pang-transport sinda pasiring sa munisipyo, mismo po kami na po ang nagdudulo, kaya sabi nga ni kayan, binaba mi ang servisyo mi sa barangay para po lalo na itong mga kasaraditi, as in mga lalo na mga PWD, welcome po sa muya para ito mi ang servisyo kaining karaban pong ini. Magayon ang samong iribahan, sabi nga ni kayan, best bonding ta, usually naghirilingan man lang kami sa munisipyo, pag-araw ka na vacant lang, pero hindi po ngunyan, may mga time kaming nagsisharing kami, sa mga experience, as in itong mga programs na aaraman mi kung dahil kayo na yung karaban pong ini. 70% kasi dito sa ano, sa talagang mga mangingisda. 30% lang ang nasa mga partanim. Kung sa ngayon yung pinaka-priority namin na ano talaga yung kimayoran, mabuksan yun. Ano. Dati kasi kung may kalsada dyan, kasi matagal na, yung mga 20 years na o 33 years, hindi na naano. Hindi na nabuksan. O kaya, hindi na muna ng ano, puti. Tapos kaya, miski nga single na motor, hindi makadaan dyan. Nahihirapan, makadaan talagang hirap, makabalik. Yung ginagawa namin ng, ano, sa evacuation center, tapos itong covered food dyan sa Mayura yan. Tapos itong tinampurito, kanya yan. Tapos yung mga assistant sa barangay na
inaagan namin. Binibigay naman niya. Nga siguro dito sa programang ito na sana yung mga pangailangan, pangailangan namin, lalong-lalo na doon sa ano, kalsada, sana matawan ang mabigyan talaga nilang pansin niya. Tayo yung pinaka-priority namin sa barangay. Kung sa ano, sa ngayon, pangitulugan niya, sana mangyari na magkaroon kaming magandang ano, kalsada. Ang katabangan po na tinatupok ang kapulisan, inot po ang security sa mga members po kang LGU. Plus, hindi po sa mga constituents, hindi po sa barangay Sulpa. Siling man po sa mga barangay na nadumunan mina. Siling man po ang mga programa na tinataomi, hindi po sa araw kaning karaban, na piglans po ni Mayor Karen Ramos Pulinga na ang serbisyo po kang munisipyo dinudulog po sa mga kada barangay para po dahil sa madisipilan na magduman po sa munisipyo na mag-provide kan mga pangangay po, mga papilis na dapat po na kuyan sa indang pagsadiri o sa anuman pong paraan o pagbubuhay o masain man sinda na papilis na yaw na po digdi sa karaman nani. Hindi po, nagpapahiling po na ang kagayunan po kang LGU sa pamayo po ni Mayora na transparent po siya na dinudulok niya po na ang sa mga tao ang araw kaning serbisyo. Plus, magi pong kuyan sinda, garo teamwork, as in day po makarayo ang mga tao sa munisipyo na dahil sila po alinlangan na mahagat po ng tabang at ang serbisyo, mapakinabangan po kang mga tao. Sana po padagos po ang sayong kooperasyon sa PNP. Magsunod po sa mga protocol and measure po, lalo na po ngayon na may pandemic, na sana po padagos ang suya pong sulot ng face mask, social distancing, tapos ito pong mga LSI na hali po ng iba-ibang lugar na sana po na mag-BIU man po kamo, nasa quarantine, nasa harong, o sa mga edad po na below 21, as in si 60 pataas, na sana po nasa stay at home kamo para po sa indong safety. Nagwa po kaming boat registration, nananaw kami ng seeds for backyard farmers, tapos sa livestock, ma'am, igwaman po kami yung service kung igwang mga may hilang ang urig. Yan, nagdidibo po kami, nagkakandak kami ng survey. Sa tulong barangay na pigkandak namin ng caravan, well done naman. Kumbaga, may sindang specifically sa urig, sa mga hayop. Okay man sinda, may man sinyales na may mga hilang ang mga urig. Tapos itong sa boat registration, nakikisumaro ang samuyang mga kabarangay, nagpaparistro kasi ang mga motor. Itong mga barangay na pigdumanan mi, dagos-dagos man sila naghahagad ng mga pisog na pangtanom, mga gulayon. Poon po katong magkaigwa ng ACQ, nagtataranom sila at ang aning magkaigwa sila ng source of income. Ayan po, another source of income, tapos itong sa baruto man pigahapot ninda kung tap minsan kay nagkakadarakop sinda ro kay antig explain me na dapat mag-avail sinda kay pang registration nanganing dai sinda magkaigwa ng penalidad sa ibang munisipyo na mahigpit kaya ang coastal area kang ibang munisipyo. Sa gabos po na may mga sadiri kang motor, gabos po magparehistro po kamo tanganing maiwasan ta itong mga penalidad ano po ta ang ibang munisipalidad. Mahigpiton po sinda lalo na po sa panahon ngunyan. Tapos ito mga servisyo meet, manungod sa mga pagtatanom. Igwa po kami ng soil analysis. Kung gusto po ninyong maraman kung anong klaseng fertilizer ang kaipuan mong i-apply doon sa daga nindo, magduman lang po kami sa mong opisina. O kaya abangan po nindo kami sa indong sa mga barangay na dudumanan mi pata. Yan po duman kami mga servisyo sa indong. Ang pinaka priority or siguro kay po hang ma-prioritize tigdi ay ang access sa health. Kasi usually coastal ang barangays, tapos may mga island barangays kami na dipisilon ang access para sa tao na magduman sa RHU or sa hospital, sa Siruma Hospital. Si mga ano may mga accomplishments na compared kang mga dating years, nagtataas naman dahil din sa tabang kang mga
nurses na nade-deploy din dito from DOH din and ka mga LGU hired na employees na nagtatry din ang best nila para at least si dahil na mga taong dahil nakakadigdi, si mga staff may from RHU ang nanduduman talaga sa barangay. So ito ang sarong paraan may para at least ma-provide ang tao kang services na may offer kang municipal health office kang Siruma. Sikad Siruma. So si mga programs ng health tigpo-provide na sa gabus na barangay para at least dahil na mag-disamo sa poblasyon si mga tao. Ang mga programs na ni ay sa nutrition program. So nagtatao kami mga itong mga RUTF na inaapod para sa mga malnourished children. Nagpo-provide din kami mga supplements para sa mga bados. Maliban sa nutrition program, nag-deworm din. So, ma-start na ulit mo na July. Though may COVID nga, pero gigibuhon mo niyan, bakbako na sa school. Ma-house to house talaga ang mga midwives and mga nurse. Sa immunization, may schedule every month ang health staff para ma-provide ng immunization ng mga aki para maging fully immunized child ang mga aki. Tapos sa maternal health din nagpo-provide ng prenatal check-ups. Tapos kami din ako din personally nagdilibot ako sa mga barangay pag nahihiling kong may mga kaipuhang dumanan na harong, nag-house visit din ako. Hinahagad ko po ang sa indong kooperasyon para at least maiwasan ta ang COVID, palaging mag-mask, mag-social distancing, magsunod po sa mga protocols na tigpapasunod kang LGU. And siguro po, permi mag-hand washing. Sa mga taga-gabos po tayo kabarangay, sana po maabinindo ining sa muhing servisyo yung tinatao para po ini makatabang po sa indong kagaanan and sana sa sunod na taon na masunod pa gawang po garing sikad. Sikad Siruma, inairan ni mi po ang mga basic government services sa tao dahil na po sinda maduman pa sa munisipyo, magastos pa, nyao na po digdi. And na less gastos po para sa partininda, lalo na po si mga lugar na hararayo, araw po kaning coastal, na talagang babayahi pa sinda ng motorboat para lang makaduman and i-avail itong mga services kang munisipyo. Padagos lang po kita sa pagsunod kang minimum health protocols, ang pagsulot po ng face mask, pagmaluwas po ng harong, ang pag-practice po ng hand washing and pag-practice po kang social distancing. Padagos lang po kita sa pagpangaji, malalampasan to din po ining pandemyang ining COVID-19. Ano po, nagpapasalamat po ta. Ito po bagang dahil nakaipuhan magduman po sa ibang bari para magpa-check up. Tarayo po baga. Digdig, ano po, nakakalibre na harani pa. Dahil po mga gasto. Alam po, salamat. Pa-check up. Ano pa pa-check up po? Ano po mila? Pero yung makakulog ako po tayo. Ano, pero may pagka nag-inom ako ng kapigarong hakdi yung sikmura ko. Tapos si ano yung minsan maaano yung ganito po. Yung ano, sabi nga nila baka daw may reuma o ano, minsan ining ano. Digdi kaya sa ano, maganda man digdi ho, tama yung mang ano digdi may mga sakit na ano. Dahil yung hali sa ano, inaano man digdi ho. Para mayong magka-difference sa digdi. Maraming salamat sa mayor namin digdi ho sa Siruma. At dahil mo kami pinapabayaan digdi ho. Maraming salamat. Salamat po sa NGO at matatawa ng bulok ang mga aki ko. Sa samuyang pag-uli sa kaykang bangka, daimihun na o naabuton kami ni makusumo na orana sa katahawan kang karagatan. Kunit asadit sa na ang bangka asin mayong masisirungan, nagkabarasa ang mga pag-iriba, iningatan na sana ang mga importanteng papeles o dokumento. Dawa na nagkikidlat, makusog ang buot kang grupo na makuli ning ligtas para man sa pamilya nindang naghahalat.
dawa zero visibility na ang samong biyahe pauli, huli sa matitibay na bangkero. Nakauli man ang grupo ning ligtas, dawa na barasa-basa. Saludo po kami sa dedikasyon ng Dona Makatabang sa Sindong Kahimanwa. Beach TV, sa parte pong ini, mas maaraman ta pa ang programa as in proyekto kan LGU Siruma. And makagaulay tangunyan as in mga kaibanan, si Mayor Karina Ramos Pulinga. Mayor, maray na aldaw po sa imo ang sa iyong pagpabisado or something about yourself na lang po. Maray na aldaw po sa Gabos. Ako po si Mayor Karina Ramos Pulinga, kan Banuaanin Siruma. Ini po ang sakuyang second term as mayor. Enot po, naglaog po ako sa politics, vice mayor, and then eventually naging mayor po on 2013 to 2016. And ngayon po, nagbalik giraray ang Sindong Lingkod. Opo. Inot pong hapot sa formal na po kitang interview, Mayor. Ano po si Sindong preparation niya na nasa COVID kita? Ano po si pinaghahandaan kang LGU Siruma? Of course, sa new normal ta po. Ngunyan po, medyo naninibago nga ni ang sakuyang banuaan, ano, dahil sa pandemic, masakit na maray. Kadakol pong sakripisyo, kadakol pagtsatsaga talaga. Kaya, inform naman po ang kada barangay na arog na po kanya ang new normal. Bawal ang pagtiritiripon, magsulot permining mask, and perming maghugas ng kamot, and perming sanitize ang sa indang area, and paggamit permining alcohol. Opo. Mayor, hindi po kita sa infra projects kasi po, di ba, kadto, talagang pasakitan ang makaabot po digdi sa LGU Siruma. Pero ngunyan, grabe na po ang improvement po. Sa infra projects po, ano po si mga proyekto po nindo? So, inot po, sa infra, nagpapasalamat kami, ano, enot na enot, kay Congressman Noli Fentebella, Congressman Wimpy, and Congressman Arnie. Tapos hindi po ang nagtuwang sa Siruma na mapasimento ang tinambak Siruma Road. So, kung daipa po iyan simentado, masakito na maray ang samuyang transportation. Halos naaagahan po kami dyan, nagtuturog kami sa kalsada. Kaya po ngunyan, pasalamat kami maray na lalaog na kami kang mga business, yes, kang pag-abot sa turista, mm-hmm, sa turismo. So, dikit-dikit naman po na bibistado ang, yes, Siruma. Opo. And pag-abot naman po sa mga proyekto sa barangay, ano, sa infrastructure. Opo. So, dikit-dikit po yan na ginigibok ang local government unit ng Siruma, mm-hmm, na mapasemento ang Gabos, mm-hmm, na palaog sa barangay. Opo. Aside from that, ma'am, ano pa po si iba nindong infrastructure project po na pigtututukan niya? Inot po kaya, ma'am, during the Municipal Development Council, mm-hmm, ang mga kapitan, hinahapot ko yan. Opo. Bakulang po inihali sa sakuyang initiative, mm-hmm, kundi ang mga kapitan po hinahapot ko, ano ang gusto nindong project sa Sindong Barangay? So, during the meeting, nagluluwas po kung ano talaga ang gusto ninda. Ang gusto ninda po, yun na po itong FMR, mm, na mapasimento dikit-dikit ang palaog sa barangay. Igwaman po kami ng proyekto sa mga drainage canal, mm, sa mga seawalls, and igwa po kami covered court, and igwa po kami garbage, mm-hmm, pag-abot po sa zero waste material recovery. Ano po, mm-hmm, importanteng maray na masunod mi po itong RE9003. Opo. So, duman po kami nagpo-focus sa ngunyan pag-abot sa infrastructure. Okay. Hindi po kita sa education. Di ba, ma'am, mayor, niyaon na po kita, abot na po kita sa August, Maralaugan po. Paano po nindo tigpe-prepare ni sa LGU Siruma? Ayun po. Enot po, nagpa-upod ako ng school board meeting. So, during the meeting, naaraman ko po na ang mangyayari ngunyan,
ano na lang, no, mayo pong face-to-face. Mm-hmm. So, ano, so, sa Tabang po kan fund, kang special education fund, mm-hmm. nag-allocate kami ng pondo para po sa pag-reproduce kang mga materials mm-hmm. na gagamitin sa elementary module, and high school. Sa modules okay, po. Okay. Sa ano po kita, ini pong Fisher Fold Projects, ano po kaya ini? Itong Fisher Fold sa livelihood po, uga po kamo dyan program? Sa livelihood po, igwamang kaming program, mm-hmm. Ayun po ang tinatawanan ming donation or assistance, itong mga POs, mm-mm. mga people's organization na na-organize na. Opo. And then nagtatauman po kami individual, basta ito talagang nahihiling mi na kompleto ang sa indang may business permit sinda sa documents. Sa indang negosyo sa additional ano ninda sa indang negosyo. Okay po. Ini pong garong pig tutulod po nindong programa SICAD. Ano po iniyo? Ano po si pinaka obheto ka iniyong sa indong programa? During my first term po kaya bilang alkalde kang Banwaring Siruma, nahiling ko na nasasakita na maray ang mga sakuyang mga kahimanwa na maka-avail, makadigdi sa Samoya, sa town proper. Mm-hmm. Dahil po nga ni, sa rayo kang mga barangay, yes. and then dahil pa po sementado ang mga, mm-hmm. ano, ang mga tinampo. So, that time, pigpunan ko po ang pag-caravan, opo. Service caravan. And then, ngunyan po, pagbalik ko, pinagpadagos ko, alagad ngunyan, nag-ibo na kami ng yung igwa naman ng title. Opo. Kumbaga, inapod mi naman na sikat. Mm. Maud sabihin so, gusto mi pong maidara mm. ang gabos na programa ang local government unit sa barangay. Mm. So, in one day, magagamit mi po ito sa sarong barangay man. Mm-hmm. So, arog po kang kadakulon ang may problema sa birth certificate. Ah, okay. So, gabos po yung tinatawan mi na ng action that time. Mapirma na lang sinda dyan. Mm-hmm. And then, mayo na pong bayan. So gabos pong pangaipon ninda, garo tigdadara po nindo sa mga tigdadara barangay hararayo. Oo. Ah, okay po. Garo magayon talaga. And then, at the same time po, nagkakaigwa mga kaming dialogue sa mga barangay officials. Mm-hmm. Anong issues and concern duman sa sarong barangay? Yes. Para pag-urulayan na po sa oras na ito. Okay po. So far po, ano po si mga hagad po ninda sa indang barangay? Ang hagad talaga ninda po, mga proyekto. May tulay, may tinampo, mm. may livelihood, and magayon po, tangon yan kaya nasa ano na kami, nagpe-prepare na kami for 2021 budget. So, kaiba na po ito sa plano okay. sa kada barangay. Opo. Mayor, kadakol po diting dakulon na magagayo na tourist destination na di pa masyadong nadidiscovery, pwede mo po bang explain sa inday, pabistado, kung ano po itong magagayo na tourist destination po digdi sa Siruma? Iyo po. Ang kagayunan po sa Siruma, kasi ngayon kami sa coastal, saruman kami sa magiging potential. Mm-hmm. Potential kami sa pag-abot sa tourism. Pero masangunyan po kaya, saru pa lang digdi ang nag-ooperate mm-hmm. yung Angelica Beach mm-hmm. Resort. Pero, igwa naman po na nagkakapira na nag-develop na maging ano man tourist spot mm-hmm. ang sendang area. Okay po. Last na lang po, Mayor, ang message mo na lang po siguro sa mga taga Siruma kung ano pong gusto mong ipaabot sa inda. Sa mga taga Siruma po, ako po nakikiulay ngunyan na panahon ng pandemic na makipagtabangan po kita, magdaramayan po kita kung ano man po ang dapat na sunodon sa mga protocols, sa mga minimum standard, health standard na tinatao po kang Department of Health. Na dapat masunod, nakikiulay po ako na masunod na po ito. Para po sa satuyang safety, as in sa satuyang pag-iwas sa virus. And mag-asa po kamo na si Mayor Polingga matrabaho para sa Banwaan ng Siruma. Pako sa nagkakapirasa na, kundi po para sa gabos, hingawahon mi po na matauanan ng mga proyekto, mga programang mapapakinabangan kan kagabsan.
ang sa indong barangay. Ako po si Mayor Karina Ramos Polinga, ang sa indong servidor. We hope na nagustuhan po nin doon sa muyang istoryang pighatod ngunyan. I-share mo nini sa imong friends at sinsabay-sabay tang diskubrihon ang banwaan ning si Ruma. Salamat po sa indong pagdalan. Ini si Eden Florarita para sa programang Orgulyo Ko, Banwaan Ko.